Aphrangsi kardom neli ahin pen nangtum media akorte atum aphan, nangtum aphan dak nangkehumri thek apot, aphrangsi neli ahin pen nangtum aphan media klem atum aphan choro parpiklo. Lapulo neli dak Sarocho non Foundation Day ase committee along, Reception Committee along secretary lo. Lasi neli ahin pen pachini ingtung ma lalo. Dak labangso arong Sarocho along 2012 aningkan si establish lo. Halaso pen vangbom vangbomsi lasonsi labangso arong kedo kethak pen chenglok ingsamjin pen non pan dolonglo. Lapen aningkanvang sitame labangso arong along karchupon mate katalonpon lason dolo. Lasi pining an abang ningkan 12 nangkechok, lasi laso along alir alon pen mesen me-et pen rongsi cherap chetu pen labangso ajaimek pachunponji aphan nelitum chesik chedangponlo. Lapen labangso arong along nelitum kadokave non don 300 sose lo. Lapen labangso program kechengponji pining abang penang an keprekjek thekponlongji. Lasi dak arong kedo rap atum an sitame cherap chetu lonang. Lapen mesen me-et pen pachun lonang. Pini si nanglitum ladak Sarocho asai hem along kachingrum aso aphuthak thanji ma chihek. Oh, tangte pini Sarocho labangso rong isi pen ladak committee ahem mate laso field along pini nelitum kachetong nangkok alamthe lahenlo. Non kevangji niphai 13 Matijong ningkan 2024 apharman. Laso aningkan nelitum ingdeng 12 ladak Sarocho arong labangso mahang kethek katalonponji aphan kachesik si nelitum pini dak kachetonglo. Non ingdeng 12 lo, la ningkan 13 kedoji apharman sitame nelitum lahai aphan chesik chedang dobom. Laso ahut lahenlo, pining abang asap o ajahak a-unit ketheklong do. Si aningkanvang sitame labangso Sarocho labangso mahang kethek arni katalon along. Aningkanvang sitame isi paphlut ple pin pen dak Karbi kurpho atum aphan la milur kekai adap lapuson asai ingdeng ta do. Lapen isi prekjek abang ke lahenlo, dak marathon race sitame pining dak kachepatepon doji. Laso along ning hang atum aphan kadokave dak social media along sitame pachethang dolo, lahai along nangchepatedun melo. Lapen laso aphi abang ke hini abang ke la fashion show osomar atum aphan kit abang hedi. Labangso kachepate sitame pining ladak abang laso chepate ajaimek sitame dak kedengponji ason do. Lasi lapuson lo nelitum ladak Sarocho arong isi abang ke pining an abang ke ningkan 12 arta lo, ningkan 12 pen 13 kedoji apharman sitame kadokave chesik chedang dolo. Laso along pen paphlut ple pin pen lapuson klembom vangbomsi pining an sitame laso angdeng nanglelo. Lasi nelitum ningkan isek pen ladak kopisi laso arong kabuche along pen nelitum akechun ketheklong ma, kopipi asai ingdeng si lapuson kechunpon keklempon ma sitame halaso arni abang penang an kachethan chemum lapuson dodo. Laso ajok ladak arong penang an dak Bokajan town tebok het arong thetan belong Karbi arong ke dak Sarocho arong henlo. Si ladak pen penang an a-Karbi atum, penang an ariso ejang atum dak pirthe along kosonsi kapaphrang lo nai ma atum chojor cholang pen danglok lapen kacharli ahin pen danglok prekjam ma asai ingdeng along sitame pini pirthe adang along kachepatedun kedo kethak dun nangji asai ingdeng ateng a-ot adur ateng si laso arong along pen abang ke non amat ke laso ateng si dodun longbomlo. Lasi labang ke dak founding a-president secretary pen danglok ladak a-committee atum aphan Sarocho arong lapuson pathirthip kevan thek aputhak ke lake isi project. Ladak arong ason tame isi example East Karbi Anglong asai abang ke je lapuson arong kethirkluk kapachun thek abang ke lake choro nangji. Non nelitum abang ke dak celebration committee lo, Sarocho Foundation Day. Laso committee ahin pensi pini laso pherangke athengno abang nelitum lam paklang. Tang labangso arong ningkan 12 chobuche tangdet pen aphi sorkar pen kerap mate jasemet la hem lapuson kelongdun dolo ma labangso arong? Ladak abang ke non het pen langdam pulote pini ningkan pharo pharo arong aboche atum pen anpar ke dak arong abang kachingthur abang asap paphrang chek asonsi theklong. Ladak sorkar pen development ajahak la sand graveling nangklem dolo. Lason thaksi dak current facilities dolo. Jal Jeevan Mission pen setame laso facilities dolo. Isi birta along ateng pulote ladak hala medical sub center ta nangle alam dolo. Sot-Recho ME school setame dak running bomlo. Lapen hemso setame dak PMAYG ahem abangke ongdung dak non kelong dolo. Ako kelong nangji ta dolang, kelongle atum ta do-olang. Setame hala ta longji pu ning kethe do. Lasi ladak arong abangke pudam pulote Kopit ma kelongni ateng abangke ningkanvang isi pen isi abang kechun abang thekponlong, lasi isi ning kethe ke lahenlo. Tangte. Laso abangke non nelitum chingkibomlang. Komat abangphu aphansi chophaji ma chophaphe ma ma nelitum chesikbomlo. Setame kedamtang apor pen setame mentuni ningkan ke ladak elected mate EM atum aphan kachopha dodolo, VDC chairman atum aphan chopha dolo. Mane intellectual apart pen setame kachopha dolo. Si kaprek kaprek lason intellectual atum aphan kachopha ason ta kedamtang apor pen dolo. Lasi pining setame nelitum isi mesen a-speaker atum aphan kachophaji lapuson tame nelitum chingvai chingsai ponpo. Laso aphisi mo kadokave komat aphansi kephai abangke la nelitum reception committee kadokave atum pen chingvai chingsai adap abangsi abangke nelitum pachini pon.